Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 26 tlawngkai ni thum zan ahcun Mindat ah vanzam in bom pali a thlak lala. Innsang harsat ruangah India ralkap ih luh tumtu raltlan nauhak Pau Sian Kap ih thu. Myanmar ram sung phurh ding tialh thei mawtaw 50 India in an kham. Henry Van Thio le ralhrang luban hrekkhat NUG in blacklist ah a phuang. Mogok khuapi ihsin PDF pawl an sip miarmo. Trump in TPS a ṭhiat bal ih US ih Myanmar mi le sa nan tlung duh asile kan lo cohlang ringring, tiah Zaw Min Htun in a rel. Cyclone Senyar le Thlaram Ruah timi nikhua update. A netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Mindat ah ralhrang vanzam in bom pali a thlak lala. Chin ram thlanglam Mindat peng sung ih khua pakhat cu mizan November ni 25 zan ah khan ralhrang vanzam in bom a thlak ih innsiat an um, tiah tualsungmi pawl in an rel. Mizan nazi 10 le minit 40 hrawng ah khan ralkap council raldo vanzam pakhat in ṭum hnih thlak in bom pali a hung thlak. Inn pahnih cu a siatsuah, milai tuahmawhmi cu a nei lo, tiah Mindat ih laihlum pakhat cun a rel. Tuithla November ni 22 ni khalah khan Mindat peng nitlaknak lam ih hmun pakhat cu ralhrang vanzam in bom a rak thlak ih, inn siatsuahmi cu a nei nain mithi cu an um lo, tiah thei a si. Mindat khuapi hi 2024 kum December thla ah khan Chin Brotherhood le an alliance pawl in ralhrang pawl kut ihsi an rak lakmi khuapi a si ih, Chin ram sungah Chin Brotherhood in khuapi an lak zomi paruk lak ih a netabik sangtu ih an lakmi a si. Ralkap Council hin Mindat khuapi lawng si lo, Myanmar ram sung ih an sunral zomi khuapi cu ngaican ngaican ah tu vekin vanzam in bom an thlak leuhleuh. Ralkap Council pawl hin tu ih saklam Laitlang an run nor lawng si loin, thlanglam Laitlang ih a zate ih an sunral ṭhehmi khuapi pawl khi ngah sal thei beisei in tuah hin Magui ramṭhen Pagogo hmunram ihsin ralkap thazaang tam zet thawn an nor rero ih, Magui ramṭhen le Chin ramri rawt tluan ah dothlengtu ralkap ṭangrual pawl le ralhrang ralkap pawl karlak ah cat lak lo deuh thaw in do awknak a suak peh ringring a si. Innsang harsat ruangah India ralkap ih luh tumtu raltlan nauhak Pau Sian Kap. India ram Manipur State ih phun 7 kai lai kum 14 mi raltlan nauhak pate cu an innsang nuntu khuasatnak harsat tuk ruangah India ralkap luh tumin thutluknak a rak tuah, tiah an naivai tualsungmi pawl hnen ihsin thei a si. Tang Pau Sian Kap hi tufang ah Zenhang Lamka Bizang Lobuk Junior suakthuan tlawng ah phun 7 kai rero laimi a si. Pau Sian Kap hin social media ihsin ralkap lut thar ding an kawhnak ca a rak hmu ih, AR Khunga Battalion 37nak ah ralkap lut dingin hmin a rak va pe nain a kum le a tlawng phun in a tlin lo ruangah an rak hnong. Ralkap a ṭuan ngah lo ding cu a riah a sia ngaingai ih, cuih nauhak pa Pau Sian Kap ih lungthawhnak le phurnak, ralkap a luh hiarnak le an sungkua harsatnak pawl hmu in Assam Rifle Battalion 27nak ih Battalion Commander Colonel S Prasad in a rak cohlang ih ralkap tlawng pakhat ah tlawngkai dingin a tawlrel sak rero lai, tiah thei a si. Cuih hleiah Pau Sian Kap ih pa Leonas Mungvang Lian ih a ngah ṭhiṭhat thei nawn lomi a medical pension thlahlawh khal Colonel S Prasad hin bawm in a tawlrel sak. Pau Sian Kap tei sungkua hi Manipur State mi an si ih, 2023 kum May thla ihsi thok Thadou le Meitei hrinhnam thubuai ruangah an khua meisa ih ursak an si. Chandel District Suknu khua ih an inn le lo a kang ziam hnu in Zauveng raltlan camp an pan ih tu hi an sungkua in Zaugal Hall ah an khuasa rero lai, tiah thei a si. Myanmar ram sung ih phurh luh ding tialh thei mawtaw 50 India in an rak kham. Sagaing ramṭhen Naga mahte uk awk theinak ngah hmunram ah India ihsin Myanmar ram sung ih tialh thei run phurtu ding mawtaw 50 cu India ramri kiltu Assam Rifles ralkap pawl in an rak kham bet ruangah lamzin a sawhhnawng thluh ih mipi khualtlawng veivak ding pawl harsatnak an ton thu tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Tuih tialh thei phur mawtaw 50 an rak kham betnak hmun hi Naga ram Lishi peng kiang India Myanmar ramri India lamkap hmun pakhat a si. An rak kham betmi tialh thei phur mawtaw tam sawn hi cu UNLFA timi Meitei hriamkai pawl kom ih bomnak in India Myanmar ramri paltlang ih an thiar luh ṭheumi Myanmar ralkap pawl thawi naivai tialh thei sumdawng milian pawl ih mawtaw an si tlangpi, tiah an rel. Ramri tluan ih Kawl ralkap ralbawi hrekkhat khal in hiti tialh thei an lak luhnak ihsin sumpai an rak ngah ve ih, Anmah rori khal hi tialhthei sumdawnnak ah hin ziangmawzat cu an hnawihnih aw ve. Hi tialhthei pawl an rak kham ruang ih mawtaw sawh hnong hin ramri tluan ih khualtlawng mawtaw dang pawl a kham tar vivo ih tualsungmi pawl hin an veivahnak le an sumdawnnak pawl a hnaihnok rei an phang zet, tiah thei a si. Henry Van Thio telin ralhrang luban hrekkhat NUG in blacklist ah a phuang. A cozah hmaisa san lai ah ralkap quota ihsi Vice President rak ṭuantu Pu Henry Van Thio le ralhrang pawl ih an hotu luban bik Min Aung Hlaing telin ralbawi tum lu hlawncin mi 14 cu ralhrang terrorist an si, tiah NUG cun tuihsun ah khan an phuang. NUG ih ralhrang ṭhiatbalnak Central pawl kom ih ralhrang ṭhiatbalnak dan bung 6 cang 5nak le bung 72 cang 2nak hmangin ramdingkhawm a cozah NUG ih lungkimpitnak in hi order hi an suah a si. 2021 February ni 1 ni ihsin 2025 July ni 31 karlak ah khan ralkap council lam in NUG ih hotu luban pawl zate cu ralhrang terrorist tiah a rak phuang ve dah a si. Tuiṭum NUG ih ralhrang pawl ti a phuanmi blacklist sungah Pu Henry Van Thio, Senior General Min Aung Hlaing, a thi zomi a langtei President U Min Sui, Vice Senior General Su Win, U Ti Khun Myat, General Myat Tun U, Lieutenant General Tun Tun Naung, U Wana Maung Lwin, U Tan Sui, Lieutenant General Aung Lin Dui, Lieutenant General Ye Win U, Doctor Tira U, General Tin Aung San, General Maung Maung Ee le Lieutenant General Yapi ti pawl an tel. NUG cun hi a tlun ih ralhrang a phuanmi mi 14 pawl hi dan vek ih an tlun ih thurelsak an si theinak dingah hma an la ding ih, dothlengtu ralkap le mipi pawl khal in an hmalaknak ah rak bawm cio dingin an forhfial a si. Mogok khuapi ihsin PDF pawl an sip miarmo. China rak hrawl aw ih a nor natsat tuk ruangah TNLA pawl cun Mogok khuapi cu ralkap council kut ih ap sal dingin lungkim tlannak an rak nei fel zo ih, Mogok khuapi kan suahsan lo ding ti ih ṭan rak khawhtu PDF ralkap pawl khal tu cun Mogok khuapi seherh cingten an suahsan miarmo tiah thei a si. Mogok khuapi laili ih hmun poimawh pawl kan luah nawn lo a si, tiah Mogok Byuha le Mogok Pakapha ih ṭuanvo neitu pawl in an rel. Tlangpar unau thum ih kaihhruainak in 10/27 operation ih an rak lakmi Mogok khuapi le Mumeih khuapi cu ralhrang pawl kut ih hlan sal dingin TNLA cun lungkim tlannak an neih zo ruangah anmah rori in ralhrang pawl hrang kilhimnak laksak in khuapi sungah an run khor lut ding tiah an rel. Kan hmai November ni 30 ni le December ni 1 ni ah hin TNLA in ralhrang ralkap pawl cu Mogok khuapi ah an run luhpit ding ih, cuih caan ah PDF pawl in rak kap lo hram dingah TNLA cun PDF pawl an bia. Mogok khuapi sung le Mogok khuapi luhnak pawl ah TNLA pawl an duty thluh ih, an ngennak vekin PDF pawl cun Mogok khuapi cu an suahsan. Mogok khuapi sung cu kan suahsan tak nain khuapi lengah ṭan kan khawh thotho, tiah Mogok Pakapha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. PDF pawl ih an suahsan hnu in Mogok khuapi sungah hin ralhrang ralkap pawl lang cu lo tein an zun lut rero ih, Chauhpha Gate le zung pawl, thawnginn tlun ta le hnuai ta ti pawl ah ralhrang ralkap mipum 140 hrawng an um zo, tiah Mogok Pakapha ṭuanvo neitu le tualsungmi pawl in an rel. TNLA form an hruh ih PDF pawl an umnak nan thei maw tiah in sut. Hinah cun PDF kan ti dah lo cu, nauhak pawl tiah kan ko ṭheu. Cun TNLA form an hruh tak nain anmah le anmah khal Kawl ṭong in an bia aw. Hitawk ih TNLA pawl cu anmah le anmah an biak awknak ah Kawl ṭong an hmang dah lo. Kanmah khuasungmi pawl in biak lawngah si Kawl ṭong hi an hman ṭheu, tiah Mogok ih laihlum pakhat cun a rel. Leitlun ih Ruby lungmankhung suahnak Mogok khuapi cu 2024 July ni 24 ni ah khan 10/27 operation ih a suar hnihnak ah TNLA le dothlengtu ralkap ṭangrual pawl in an rak lakmi a si. Culai ihsin tualsung mipi pawl hin dothlengtu ralkap pawl hi thinlung takten an rak cohlang a si. Asinain China ih nornak ruangah TNLA le ralhrang ralkap pawl relremnak an nei ih Mogok khuapi sung ih ralhrang pawl an ra luh sal ding ruangah khuapi sung ih laihlum mipi hmun thum ṭhen ih hmun khat tluk cu ral an tlan zo tiah thei a si. Trump in an ram ih beu theinak TPS dan a ṭhiat bal ih US ih Myanmar ram mi le sa nan ra tlung duh asile kan lo cohlang ringring, tiah Zaw Min Htun in a rel. American a cozah cun an ram sung ih Myanmar mi ummi pawl US sutpi pawk ih an sahimnak hrang a langte ih um theinak TPS timi dan cu a ṭhiat bal zo ruangah Myanmar mi le sa pawl mai ram sungte ah ra tlungin vote kan pe vialvo kei uh, tiah ralkap council ih spokesperson Zaw Min Htun cun tuihni ah a ṭong suak. Myanmar rampi boruak khal in ven lam a pan vivo ruangah Myanmar mi le sa pawl US ram sungih a langte ih sahimnak hrang beu theinak TPS dan US cun a ṭhiatbal thu tuihni ah a phuang. Hi dan hi hnakum 2026 January ni 26 ihsin hman thok a si ding, tiah American cozah cun an rel zo. Ziangmaw caan ah lungkhat phur tak vek ih thil ti hruak hmang American President Donald Trump ih tuiṭum thusuah cu ralhrang ralkap pawl ih salawm ah a rak tla hngin ih, American cozah in tuvek ih thu an run suahmi hi a ṭhalam hoi zawng a si. Myanmar mi le sa pawl kan mai ramte ah ra tlung uh, kan lo hmuak ringring. Asinain tualthat lainawng le pawngsual tivek sualmawh tumtuah pawl cu dan vekin an thu relsak an si ding ih, midang pawl parah cun dimdoih le zawiawi tein thil kan ti ding ho khaw, tiah ralhrang ralkap ih spokesperson Zaw Min Htun cun a rel. A rei hlanah kan ram sungah hin multi-party rampi hrilawknak kan tuah vutvo thlang ding. Vote pe dingin ra tlung cio uh. Myanmar rammi pawl him le dam tein nan ra tlun theinak dingah tuah cun kan rampi hi a rak ṭhangso in a danglam zet thlang. Emergency state ti ralkap uknak kan phuanmi khal a cem zo. Tuah cun daihnak le ukhruai awknak khal a ṭhangso thlang ngaingai. Hrilawknak dik le zalen hrang khuakhan le timtuahnak pawl, kahcolh lungkim tlannak le a ṭhangso ih a ṭha sinsinmi tualsung ukawknak pawl tu hi kan fehpit rero ih, rampi huap ih khat le khat remawk salnak lam khalah kan ṭhangso in hma kan sawn zet a si, tiah a rel. American cozah ih an thusuah vek asile, American ram sungih Myanmar mi sahimnak hrangih va beutu mi 4000 kiangkap an um ti a si. Cyclone Senyar le Thlaram Ruah timi nikhua update kan run than duak ding. Tuisim lam nazi 4 cekci ih nikhua tahnak zung lam ih an hmuh dan vek asile, India tifinriatpi tlun lam Myanmar hnuai ih Bengal tikel tluan ih hung Cyclone Senyar cun nitlaknak lam a run pan vivo ih, tu hi Indonesia tipikap tluan a thleng thlang a si. Myanmar ram hnuaitabik ih Kawhtawng khuapi sin a dirh ding tidai peng ih tah in peng 305 ah tu hi a um. Cyclone Senyar hin vanṭhatthlak zetin tuiṭum cu Myanmar ram a laili zawn a run deng lo ding ih Myanmar ram hnuai lam zim hrawng a hrut thei. Curuangah a ṭihnung umnak lam tahnak level khalah serthlum rong lawng an ret a si. A thlipi hran cak lam bik hi nazi 1 ah peng 45 hrawng si dingin an ṭuat ih, Motama tikel, Mon ramkulh le Tanintharyi tipikap tluan hrawngah khin cun tipi thuanthum tisuar pi 9 ihsin pi 11 hrawng a thoter thei tiah an ruat. Vanzam le lawng ih khualtlawng ding kan si lo ahcun cutluk ih ṭihnung cu a si lo. Asinain thlaram ruah kan timi thlatang caan ih khabe ṭhia fauhfo ṭhia feu sat ko ih mi tuamhlawm theitu zilfik dai zet keng ruah ziangmawzat cu Myanmar ram hmun hrekkhat ah in sum thei. A netabik ah Chin Info theihkauhnak in kan run khar ding. Donald Trump a cozah ih hmalaknak zawme lung ih lunglai a rak tla tuk lawmmam hin tuini cu thuthang than ding khal lung a ti uih nasa. Zohman raltlan si kan paih lo. Mi ramah luhumnak ding hrangih an sutpi va pawk dekdo huam zohman kan um lo. Kan suahsual le sualmawh kan tuah ruang si lo ah tuah hin kan tong rero ih, curuangah tuini ka theihkauhnak than dingah cun refugee thuhla ka run than ding. Leitlun ih World Refugee Day an ti, Leitlun Refugee Ni hi June ni 20 ni a si. Tubaite 2001 June ni 20 ni sin an rak hmang thok. 1951 ih refugee pawl thuhla ih relkhawmnak khawmpi an rak neih ṭum ihsi a kum 50 kimcam ah Leitlun Refugee Nipi, World Refugee Day hi an run nemhnget fang. Leitlun pumhuap ih mipum ting 1230 asilole million zawng cun million 123 cun mah khua mah ram tlansan in refugee dinhmun in ral kan tlan rero si. Tuah kan vui kan hram phahphah kan ti nain US hin leitlun pumhuap ah refugee thuhla ah pa bik cancang in tlawmngai a rak suah thei zet ih 1970 kum ihsin refugee a rak cohlang thok ih leitlun ih refugee cohlang tam thei bikmi ram a rak si. Nikum 2024 ah khan US ram ih refugee um zat hi zungpom vial ah mi 155,500 an si. Joe Biden a rak president lai 2021 ihsin 2025 karlak ah khan US sung ih raltlan an lak luh zate hi mi 235,000 an kim ti a si. Thanau hram hlah uhsi, Pathian in hiti ringring cun in umter lo ding. Daniel le khal kha raltlan ih raltlan leh sawng, ralkaih ih ralkaih leh sawng an si sinain, santhuanthu ah ziangtik hman ih hngilh hlawh dah lo ding mi ropi, hruaitu ropi an suak thotho. Aw, tuisim lam kan thuthang ding cu hi zat in kan duh tawk hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau, nan zaten mangṭha i hmuh thaw cio uh law.